Yn gyntaf, ar am. Helo, sy'n, Jerry Hunter dwi. A Richard Wyn Jones dwi, a ydych chi'n gwrando ar gyfres arbennig o bodlediad yr Hen Iaith. Podlediad lle mae'r Americanwr yma o Cincinnati, Ohio, sy'n bellach yn athro Cymraeg ym Mhrifysgol Bangor, yn ceisio addysgu rhywfaint arna fi, rwy'n o ganolbarth Ynys Môn ynglŷn â cyfoeth llenyddiaeth i iaith a hun. A da ni yma yn y llyfrgell genedlaethol yn Aberystwyth i drafod syllabus lefel A, felly dyna ydy'r gyfres arbennig. A Jerry, lle da ni'n mynd rwan? Rwan da ni am drafod un o gerddi Taliesin. Felly canu Taliesin o lyfr Taliesin da. Ac un o'r cerddi sy'n cael ei priodoli i'r Taliesin hanesyddol, bardd go iawn oedd yn canu yn yr Hen Ogledd, da. Deir Alban, Gogledd Lloegr, da, pan oedd yr Hen Iaith, yr Hen Brittonic, mamiaeth y Gymraeg yn cael ei siarad efo ni fyna, da. Ac yn y 6ed ganrif, da. A mae yna rhywun 9 o gerddi yn llyfr Taliesin, dyn ni'n credu i bod yn waith y Taliesin go iawn, y bardd hanesyddol hynafol yna, da. A dyma un o'n nhw, Gwaith, Argoed Llwyfain. Ac ystyr Gwaith yw brwydr, cad i'r gad, brwydr lly, felly brwydr argoed. Felly brwydr benodol iawn, mewn lle go iawn, rhywle yn yr Hen Ogledd. So Argoed Llwyfain ydy enw'r lle? Dwi'n gwybod yn union lle oedd o, yn rhywle yn yr Hen Ogledd. A wedyn, felly mae'r gerdd yma, mae'n gerdd storiol i radda. Mae'n gerdd eitha byr, mae'n gerdd fer, ond mae'n adrodd stori, mae'n adrodd hanes y frwydr. Mae'n ffordd eitha manwl da wrth ganu mawl i arweinwyr y dirnas da, Urian a'i fab, Owain fab Urian. So canu mawl ydy hyn mwy na marnada felly? Canu mawl, ia. Wrth gwrs mae pobl yn marw yn y frwydr felly, ond yn yr achos yna, mi oedd Brittoniaid, pobl rheged, yn fuddugoliaethus da. Yn erbyn pwy tro yma? Yn erbyn yr Eingl Sacsoniaid, yr hen Saeson da. Ni ddar ennill hon, lle? Yn union. Felly cerdd yn dathlu buddugoliaeth da, i radda. Ac yr hen Saeson, Angl Sacsoniaid lle, yn cael ei harwain gan rhywun y mae'r bardd Taliesin yn ei alw yn Fflamddwyn. Dyna oedd yr enw Cymraeg ar arweinydd y gelinion, yn Fflamddwyn, yn dwy'n fflam, yn llosgu'r tiroedd. Felly mae'n swnio fel dimawl periglus, dydy. O'n i'n dimawl dwy'n y fflam, oce. Chdi enw. Ac mae'n dechrau, mae'n deud bod y frwydr hon wedi digwydd ar ddydd Sadwrn, A wedyn mae'n disgrifio'n weddol fanol, bod y llinellau'n gryno iawn, yn gynnol iawn, mae'n disgrifio beth ddigwyddodd. Felly, si trio darllen cwbl un eilla, wedyn na'n egluro rai pethau i sicr heb o ti'n driau fy ngora, Jerry. Bora diw Sadwrn cad fawr a fu, o'r pan ddwyra hael hyd pan gynnu. Dygyr yswys Fflamddwyn yn 4 llu, goddau a rheged i ymddyllu. Dyfwy o argoed hyd ar fynydd, ni cheffynt eirios hyd yr un dydd. Na ni ddechrau efo hwnna. Dwi'n mynd i stopio fyna. Wel, reit, ond mae'r llinell gyntaf yn cyflwyno beth sy'n digwydd. Dwi'n meddwl bod fi'n deall y llinell gyntaf. Bore dydd Sadwrn, cad fawr. Brwydr fawr a fu. A fi, yn union. Felly dyna fo. Mae'n gryno iawn, a dyna beth dyn ni'n sôn amdano fo, da. Iawn? O'r pan ddwyra hael. Y dwyrain di'r ferf, mae'n golygu codi. Felly, trydydd, unig o pryd, o pan gododd yr hael, pan mae'r hael yn codi, hyd pan gynnu, pan fydd yn machlyd. Felly, diwrnod cyfa o frwydr, da. O'r wawr hyd at machlyd hael, da. A beth yw'r gair nesaf yma, achos mae hwnna'n... Mae'n anodd i ddweud y sôn am ei ddeall. Dygrisio yw'r ferf, mae'n golygu brisio, rhithro. Mae wys yn trydydd gorffennol, felly brisiodd, Fflamddwyn, arweinydd y gelyn, lle da, yn 4 llu. So 4 byddin. Ie, 4 byddin, 4 llu yn dod ynghyd. Felly gallu gweld y gelynion yn dŵad ar rhyw, 4
byddin, 4 llu, de. A wedyn, dyn ni'n clywed am yn hochr ni, yn byddin ni, yn paratoi ddyn. Felly, goddau yr heged, dwy o ardaloedd neu dwy o dirnasau'r Brittoniaid, yr Celtiaid yma, i ymddillu. Ymgasglu, ymddillu, trefnu hunan yn rhengoedd, ymffurfio yn rhengoedd. Felly mae'r gelinion yn dŵad yn 4 llu efo 4 byddin, a wedyn mae tirnasau'r Brittoniaid yn yr Hen Ogledd. A goddau ar heged, mae heged yn cael ei cysylltu efo Cymbrian, dydy? Yndi, Chos dwi'n digwydd gwybod am hyn, Jerry, achos os ti'n digwydd gyrru fyny'r Alban, a mae na, dwi'n gwybod bod chdi'n bolaf o pethau fel mae yna service station enwog iawn yn T-Bay, reit? A mae yna arwydd bach, mae yna ardd bach yma sydd yn nodi rheged. Hyd heddiw, reit? So mae yna rhyw fath o gysylltiad hefo'r ardal yna'n Cymru. Ar y tren fydda'n mynd yr Alban? Wel, na ti, ond yr ardal yna'n cael ei gysylltu hefo'r heged. A lle go iawn o ddod, e? A rwan ti'n gallu prynu pot pies na. A rwan ti'n gallu prynu pot pies. Dyn ni'n sôn am rhywbeth mwy dyfrifol dy hynna, eisiau, de. Felly dwi'n siarad hen Gymraeg, neu Frythoneg, mamiaeth y Gymraeg, godda ar heged. A maen nhw'n ymddillu, maen nhw'n ymffurfio'n rhengoedd i fynd i ymladd ar gelyn ar faes y gad, right? Wedyn, dy fy'n galwad o argoed hyd ar y fynydd, lle fydd y galwad yn mynd allan yn galw ar y milwyr i ymffurfio o le o argoed hyd ar fynydd. Ni cheffynt, nid oeddynt yn cael, ni chaint, ni cheffynt, nid oeddynt yn cael eirios aros. So, doedden nhw ddim yn cael aros hyd yr un dydd. Trwy gydol un dydd, mae'n debyg, felly nhw'n gorau mynd yn gyflym, de. Ymgynnull yn syth bin. Ie, yn syth bin i fynd i ymladd, de. Felly, fi'n gallu sort deimlo'r galwad y brenin yn mynd trwy'r deyrnas, ynddo. A wedyn... Tanna'n cael ei cynnar. Ie, fi'n gallu dychmygu fo, de. A wedyn... a torelwys Fflamddwyn fawr drybestawd. Mae adorlaw yn golygu galw, gweiddi, bloeddio, felly bloeddiodd Fflamddwyn. Drybestawd, fawr i drybestawd, ymffrost, felly mawr i ymffrost. Oedd o'n brolio ei hun, yn fawr, brolio ei hun yn fawr. A wedyn, a mae'n y gwestiwn, mae'n rhyw ddeulog, dyn ni'n clywed y ddau arweinydd, dyn ni'n gweld y ddwy fyddin yn gwynebu gilydd ar draws maes y gad, a mae Fflamddwyn arweinydd y gelyn, y Saeson yn dod allan, a mae'n galw, a mae'n deud rhywbeth, a wedyn mae'n cael ei ateb gan Owain sy'n arwain yn byddin ni. Felly dyma mae Fflamddwyn dweud, a ddotynt fy ngwistlon a ynt barawd. A ti'n gwybod beth ydy gwistlon? Hostage. Hostages, ie. Felly, a ydynt, a yw fy ngwistlon wedi dod. Felly, os ydych chi ddim yn ymladd, os ydych chi eisiau ildio, ydych chi'n rhoi gwistlon, hostages. A maen nhw'n pobl bwysig, pobl yn perthyn i deuluoedd pwysig yn y dirnas. A wedyn os ydych chi'n torri'r heddwch, maen nhw'n cael ei lladd. Felly, mae Fflamddwyn, mae'n fawr drybystod, mae'n ymffrostio, mae'n brolio, mae'n disgwyl ennill. Mae'n gwneud, dych chi y Brittoniaid o'r heged, dych chi'n mynd i golli. Felly, mae'n chi ildio rwan, hogia, rhoi gwistlon i fi, a dyna fo. Ac ynt barod, ydyn nhw'n barod, ydy'r gwistlon yn barod, achos dych chi am ildio i fi yn syth, felly mae'n ymffrostio, Ag ys atebwys Owain, dwyrain ffosawd. Ie. Nid oeddynt, nid ynt, felly atebodd, fel hyn, atebodd Owain, a dwyrain ffosawd. Ysty'r ffosawd yw poen, cystydd, Felly cystydd, yr un sy'n poenidio, sy'n rhoi trafferth i rhywun. Felly cystydd y dwyrain, achos mae'n cwffio yn erbyn y gelinion sy'n y dwyrain. Sy'n dod o'r dwyrain. Ie. Felly mae Owain, atebodd Owain, cystydd y dwyrain, y poen y dwyrain. Nid ydynt barod. Felly ni ddeithynt y gwistlon, dyn nhw ddim yma, dyn nhw ddim yn barod, achos dyn ni ddim yn rhoi gwistlon i chi, achos dyn ni am ymladd a'ch curo chi. A ennill. Ie, hollol. A wedyn dyn ni'n cael, mae'n mynd ymlaen, a chenau coel byddai gymwyawg
lew, cynas talau a wystl nebawd, cennau fel cenna bach, disgynyddion, coel i'r hynafiaid lle maen nhw'n disgynyddion iddo fo, yn barod i ddiodda lle, yn barod i gymwyawg i ddiodda poen neu gofid lle, cyn talu o wystl nebawd, cyn talu unrhyw wystl. Felly, dyn ni yn pobl ni, dysgynyddion coel, cennau coel, yn barod i ddiodda cyn ildio a talu'r un wystl. So ti wedi cael y darlun yma o'r byddinoedd yn ymgynnull, yr cystadlu rhwng yr arweinwyr yn eiriol cyn y frwydr. Yn union. Yr enw gwych mae Fflamddwyn yn larch i gyd, yn disgwyl ennill, yn disgwyl i'n cyndeidiau ni ildio. Owain ar y llaw arall yn dweud, os da ni'n etifeddion yr traddodiad anhygoel yma, a da ni'n mynd i'ch curo chi'n racs. A mae tad Owain urian yma hefyd da. Felly ni'n gael, si eisiau trwy'r darllen ar allan allan? Lle ti eisiau fi fynd o'n? A torelwys urian. Oce, dwi'n falch bod chdi wedi deud y gair na gynta. A torelwys urian ydd erechwydd. O bydd am gyfarfod am gerenydd, dyrchafwn ei ddioedd oedd i'ch mynydd, am ymborthwn wyneb oedd i'ch ymyl. A dyrchafwn beleidir oedd uwch pen wyr, a chyrchwn Fflamddwyn yn ei lydd, a lladdwn a cef a'i gyweithydd. Beth yw'r gair yna? Gyweithydd. Gweithydd. So be mae hwn i gyd o ddweud? Felly, dwi wedi cael y gair yma o blaen, a torelwys, felly blwyddiodd neu galwodd, blwyddiodd, urian, idd arglwydd yr echwydd, o bydd, os bydd ymgyfarfod, cyfarfod, am gerenydd, cyfarfod i lunio cyfeillgarwch neu cyngrair, dyrchafwn ei ddoedd, codwn am ddyffynfa uwch ben mynydd, ar ben y mynydd, a wedyn amborthwn wyneb, a wedyn codi fatha rhyw amddiffynfa ar ben y mynydd, ac yn amborthwn wyneb, byddwn ni'n dal gwynebau fyny uwch ymol y wal, so disgrifio beth maen nhw'n mynd i wneud i amddiffyn eu hunain mewn ffordd, ar ran hynny, a dyrchafwn beleidir, palader, gweuwffon, felly dyrchafwn ein harfau, ein gweuwffyn, oedd uwch pen wir, uwch pennau dynion, a chyrchwn Fflamddwyn yn ei luoedd. Yn ei luoedd? Mae'n sôn am yr amddiffynfa a wedyn cyrchwn Fflamddwyn yn i'w ymosod ar. Ymosodwn ni ar cyrchwn Fflamddwyn yn ei luoedd, yn ei fyddinoedd. So disgrifiadau milwrol ydy hyn? Ie, manwl iawn, hollol, manwl iawn, yn union, hollol. A lladdwn ag ef, a'i gyweithydd. Ystyr cyweithydd. Gyweithydd. I fyddin. Felly, lladdwn ef a'i fyddin, a'i efintau, dyn ni'n mynd i ladd Fflamddwyn a'i fyddin i gyd, a wedyn ar rhag o flaen, ar rhag Argoed Llwyfain, y lle yma, bu llawer Celain. Ti'n dall yna, dwi? Bu llawer Celain. A dyma ni, wrth gwrs, rhyddau frain rhag rhyfelwyr. Yn union. Mae'n rhaid i gael brain yn does, da ni'n gorau cael brain. A rhyddau frain. Rhyddo, mae'n golygu cochi. Mae rhydd yn hen air yn golygu coch. Fel heddiw, os da chi'n sôn am y gair llofrydd, llofryddio, mae'n dŵad o llaw, rydd, llaw goch. Os da chi'n lladd rhywun, mae gwaed ar eich dwylo. So mae rhyddau frain yn golygu bod y brain yn... Mae rhyddau, hynny yw, mae Owain urian i milwyr nhw yn wedi rhyddo, rhyddau brain, felly rhyddau frain, rhyddau ef, neu y fyddin yma, frain, rhyddau frain. Sef cochi nhw, efo'i gwaed felly. Cochi frain, rhyddau frain, rhag
rhyfel wir, o flaen rhyfel dynion, neu oherwydd rhyfel rhwng dynion, rhwng gwir, Ond mae brain yn cael ei rhyddo, yn cochyd, achos mae'n ddelwedd bwerus iawn, ond mae'n gryno iawn. Ydyn ni'n gweld y brain yn ymdrochi yn y gwaed. Gwaed y rhyfelwyr marw. Yn union. A wedyn gwerin a gryswys gan hynefydd, felly gwerin pobl, y bobl, y werin, a ymosododd, y gryswyd, ymosododd gyda hynefydd, gyda'r arweinydd, felly pobl yn ymosod gyda'i harweinydd, pobl ni, a wedyn y llinell ola, ar maf i flwyddyn nad i'w cynnydd. Ar maf yn golygu byddaf yn paratoi, neu byddaf yn bwriadu, yn amcanu, nad, fel mawrnad, cry, galw, sŵn, hynny yw cerdd mae'n siŵr, cerdd sy'n cael ei bloeddio yn uchel, felly byddaf yn paratoi cerdd o fawl am flwyddyn i flwyddyn, i'w cynnydd. Ystyr cynnydd fel, ydych chi'n gallu dall yr ystyr mewn ffordd o ran i berthynas ar gair cynnydd heddi. Felly mae nhw wedi ennill y frwydr, mae eu hachos nhw'n cynnyddu eu llwyddiant i buddugoliaeth i cynnydd. Felly am flwyddyn gyfa byddaf yn creu, yn paratoi, yn creu nad, cerdd i'w cynnydd, i'w buddugoliaeth nhw. Felly mae'n disgrifio'r frwydr yn fanwl iawn. Dyn ni'n clywed arweinwyr y ddwy ochr yn brolio, yn ymffrostio. Ni'n cael disgrifiad, dyn ni'n gweld llawer celain, llawer o ddynion wedi marw, cyrff meirw i'w celain, llawer celain, rhyddau frain, a brain yn cochi gyda'r gwaed, yn rhyddo, a wedyn ochr Taliesin, ochr rheged, Owain ac Urian sydd wedi ennill. Felly am flwyddyn gyfa mae Taliesin am greu can o fawl i ddathlu i buddugoliaeth. Un o'r pethau dwi'n ffeindio'n ddiddorol am hyn, jyst o safbwynt cyfoes ydy, mae gen ti'r gerdd yma sy'n disgrifio mewn manylder brwydr rhwng Cyndeiddiau'r Cymru a Cyndeiddiau'r Saeson mewn rhan o Loegr bellach. Rhan sydd wedi cael ei golli'n gyfan gwbl i'r Gymraeg. Mae yna ambell i oel enw yn llefydd fel Cumbria ei hun, wrth gwrs. Ond mae o'n fyd coll mewn gymaint o ffyrdd. Union. A mae'r syniad ma am y frain yn cochi oherwydd yr holl waed maen nhw wedi bod yn ymdrybeidd arno fo ar faes y gad mae'n bwerus iawn. Yn y Gododdin, canu Aneirin, dyn ni'n cael yr holl farwnadau yn sôn am filwyr y Gododdin, fi farw ac wedi mynd yn fwyd i frain. Yn fyma, mae'n milwyr ni yn bwydo brain trwy ladd milwyr y gelyn, ynddo? O, dyna chi le da i orffan. Diolch i ti. Diolch i ti, Jerry. Gobeithio bod chi wedi cael mwynhad o hynny. Da ni'n ddiolchgar iawn i'r Llyfrgell Genedlaethol sydd wedi gadael ni ddod yma i recordio. Da ni'n ddiolchgar iawn i Richard Martin sy'n recordio hyn i gyd. A mae yna bobl eraill da ni'n gorfod diolch nhw. Jerry, pwy oedd nhw? Wel, dyn ni'n neud hyn o ran Ysgol y Gymraeg, Prifysgol Bangor, gyda chefnogaeth y Coleg Cymraeg Cenedlaethol mewn partneriaeth efo Llyfrgell Genedlaethol Cymru fel mae'n Aberystwyth, a hefyd diolch i Cybac am ei cymorth, ac diolch i chitha am wylio ac ymrando. A da ni ar gael drwy'r holl ffrydiau podlediadau, da ni ar gael ar YouTube, da ni ar gael yn gyntaf ar am. Mae yna lwyth o benodau eraill ar wahanol agweddau ar lenyddiaeth Gymraeg sydd ddim byd i wneud efo'r syllabus lefel A, felly os gennych chi ddordeb, cerwch chi rando ar rheini, a dwi'n meddwl gyda hynny, Jerry, hwyl am y tro. Hwyl fawr.